Oh, hello, welcome back to my channel. Tunin Bad Blood kiti movie khat explain in bol kit tau hite. A film hung kipat pat chun mi khat hin lehmanna atongin, upho chu experiment abolin, thisan jat jat jopdoh in hiti chun akisaboi cheng jengin ahi. Hiche pettah chun radio news a chun lampi panga hin ganhing alim amel kihelou khat in mi athat e tin news a chun hung kisei e. Hiche thu ajah jah chun lehman atongpa jong chu akingjap jengin athil choi jong chu alhahsah liu e. Alangkhat a hiche ganhing in mi atha ho chu ahung kivetsah in alu toh atahsa tumtum in akhen in lampi panga chun hiti chun melse tah in mi athat e. Hiche pettah chun akoma lampi a chun family khat car a hung kitol jel uvin kho ahepha pouvin ahi. Hiche car a tou chu Victoria kiti nungah khat toh anu le apa ahi. Victoria nu le pa chu akina lhonin, akinel nel jeng lhonin, hijeh chun Victoria jong chu alung akham lheh jenge. Victoria chu aumna hostel a patna agapuidoh lhon ahi. Hiti chun in alhun lhun hin a inkouva chun table a an anekhom uvin, Victoria pa hi apa tahtah chu ahideh pon ahi. Hiche jeh hin apa toh ana kitoh them pon, chule apa thudoh ho jong chu adonbut nom pon ahi. Apa chun na school kai ho pha pha nam tia adoh le ama chun adonbut nom pon, hijeh chun a table chu adalha in a room lang chu akijot jel jeng tai. Janin a imut konin aloinu chun message ahin thot in, tuni nahung thu kajai, party a che u hite, nahung puipa thei ding ham tin ahin sei e. Ama jong athanom lheh jengin, hijeh chun akithouvin akigongin a inkote hetlou kah chun chabi chu, apa gari chabi chu guhthim in alan agachedoh in ahi. Ahinla anaopa chun ahin muchet kit in, anaopan aseidoh nalou ding chun nehthei apen adalhai. Hiti chun gari jong start louvin ol ol in ahin sondoh e. Alangkhat a anaopa jong chu nagaseidoh teitei ding ahi tia abahsah jengin alhai jel in anu le apa koma chun agasei jeng tan ahile anu le apa chun window a konin ahin galvet le achanu gari sot chu ahin mu lhon e. Chuin apa chu alunghang val behseh in achanu chu ahin del in ahile achanu jong chu apan ahin del het phat in gari sunga chun alut in start abol in alhai mang jel tan ahile apa chun adel pha tapoi. Apa jong chu alunghang val behseh in in lang chun ahung lut kit in police ho chu phone abol in min ka gari agu e tin asei tan ahile anu chu alunghang in ipi dinga nachanu chu hitia chu nangoh agu nam tin asei in ahile. Chuin apa jong chun phone call chu athat paipai tai. Alangkhat a Victoria chu aloinu teni chun agache in aloinu chu agapui in ahi. Chomkhat jouvin gari thao chu abeikon ahi chu ahin hedoh tan ahi. Chuphat chun gari sung chu ave lele lhonin ahile apa wallet chu ahin mudoh lhonin apa wallet sunga chun credit card jong aume. Chuphat chun amani jong petrol pump lang chu ajon lhonin thao kheng dingin alhai jel lhon tai. Pump chung langa kon chun hiche ganhing mithat chun aveve jeng lhonin ahi. Victoria loinu jong chu insunga chun agachen ahile Adam kitipa petrol pump neipa chu ana umin ahi. Adam chun news ho chu ana ve in lungkham tah in ana ume. News chun aseina chun tuchan hin hiche ganhing kihelou, alim amel kihelou hiche ganhing chun mi sagi athat tai tin report ahin pe. Chuin khatnun jong achoh ding ding chu ahin kichoh in hilai kon chun ahung potdoh in aloinu umna lang chu ahin jon e. Hiti chun ache ding hun koncha chun Victoria kihei le kah chun aloinu chu hiche ganhing chun gangchel in ahin lhoh amangin inchung lang chun alhohdoh e. Victoria chun aloinu chu aholmo in ahinla chomkhat jouvin amasanga chun aloinu lukiu chu ahung kitang lha in thisan apal jenge. Victoria in jong amumu chun ati aja behseh in akah toh apen akop in ajam jeng tai. Hitia Victoria pen gin chu asung langa Adam kitipa jong chun aja phabeh kit in ama jong ati aja lheh jenge. Hiche ganhing chun Victoria chu tha ding mat ding tin adel tan ahile Victoria jong chu akicha behseh in hajam in ajam in mun khat train umna a chun aga kisel tai. Chomkhat jouvin hiche ganhing chu potdoh ding tam tin ave lele in ahile amasanga chun ana umin hiche ganhing chun amaitah ahin khutpin ama jong chu akisukhan tol a chun alum den e. Chuin hiche ganhing chun Victoria chu nehdoh ding thadoh ding ati laitah chun amagong bul a chun lou khat syringe a ahung kikap lut in ama jong achat thei tapoi. Hiche lou chu gal a kona Adam kitipa chun ahin kap ahi. Hiche ganhing chu tol a chun alum den jengin chule chomkhat jouvin lou akikap jeh chun hiche ganhing chu mi ahung kisuh paipai e. Chule ami chu numei khat mama ana hin ahi. Chujouvin Adam kitipa chun ani ni lhonin akaidoh in asin jong kikat paipai tai. Hiti chun lhakhat jouvin Victoria in ahung kile lou phat chun apa chun private investigator khat akikouvin ahi. Hichepa min chu Paul ahi. Chuin Victoria pa chun Paul koma aseipeh in kachanu hi gas station a pat a mang ahi tin police hon asei e ati. Paul in jong ken jong gas station ngahpa khu ginmona nasatah kanei e atin ahi. Chuin a biodata jong chu ahin choi e. Paul chun Victoria nu le pa chu aseipeh in, Gas station neipa khu amin Adam akitin, chule college student ahin, police hon drug case chungchanga arrest ana bol kha u tai tin asei. Chule nachanu man chu full moon jan ahin, hiche jana chu min plan abol a, hiche ganhing ho chu athasah u jong hi maithei e tin asei. Ahinla apa chun tah jong atahsan pon, nom jong nom pon ahi. Paul kitipa hin vision disorder anei jeh in, hitichun mi aveve jeh in alunggel a chun mi hi athat jin ahi. Hiche pettah jong chun Victoria pa chu ave in, vision chu ahin nei kit in, akoma khon chu ala in, Victoria pa chu athat doh in ahi. Victoria pa jong chu alung adong lheh jengin, hitichun ana ana ahin sukhang e. Chuin a scene hung kikhel in, achesa ho scene chu hung kivetsah e. Adam kitipa chun Victoria toh ganhing kisohnu akaidoh doh a chun, Victoria chu ajen in, Victoria jong chun kho ahepon apengpeng jengin na asa lheh jenge. Victoria jong chu amai khut khana ho chu thisan ajah jengin, hitichun khatpa jong chun ajen jen jenge. Akoma chun khatnu jong chu aumin, mittol kiukiuvin mi aveve jeng je. Chuin present scene hung kivetsah kit in, Victoria chu mun khat a hin ahung khangdoh kit in, atinna ho jong aum tapon ana damsel kit tan ahi. Chule aumna chu gamla ana hi. Alangkhat a Adam jong chu a lab a chun na atong kit in ana kisaboi cheng kit e. Hiche lab chu a film kipat patna hung kimu ta chun thakhat chet ahi. Paul kitipa jong chun Adam chu ginmona nasatah anei jeh chun agari a atouvin achang lhih pan tan, ave lhih pan kit tai. Gas station shop a Adam umlou pettah chun ama jong agache in adukan chu ave lele jenge. Alangkhat a Adam chun a lab a CCTV a chun Paul umchan chu amu phat in ahung lhaidoh jel in dukan lang chu ahin jon e. A lab le hiche gas station chu kigamlhat lou kimat tabang ahi nai. Adam chun adukan sunga lekha avet pettah chun Paul chun vision chu ahin nei kit in, a vision a chun Adam chu amitchang khoidoh ding tin akhutpi teni chu asunlut in thisan vechet chun ana lha jenge. Chujou chun Paul chun coffee chu akichoh in, coffee chu adamdoh in achedoh kigo in, chule kot bul a chun coffee chu abulha in, chule kot kilhung koma chun thil khat hi akoi in ahi. Ajeh chu Adam apotdoh tengle kot chu akihon theina dinga chu hiche chu akoi ahi. Adam in jong mop chu ahin kichoi in, athil suh jah chu athehdoh in lungdong tah in ave. Hitichun Paul jong agari a chun atou kit in, Adam umchan chu ave lhih tan ahile gamla a kon chun Victoria chu ahung lhaidoh in Adam kom chu ajon jel jenge. Victoria chun Adam koma serum kiti lou khat chu athum e. Hiche chu a film hung kipatna upho a kona ana kijopdoh ho chu ana hin ahi. Chuin Adam chun serum khat chu ahin ladoh in Victoria chu ape in chingthei tah in um in tin ahin vailhah e. Alangkhat a Paul chun Victoria chu aven ahile gamla lang ajot amu phat chun aman jong ol ol in Victoria nung chu ajui tai. Victoria hin gamla a hi achanga lhambuh neh khut akisona achanga cheng ahi. Paul jong amun agalhun chun hiche serum lou tah chun akapna chu amu phat in aman jong lim aladoh e. Chuin Victoria koma chun, kei hi investigation bola hung kahin, chule napa in nangho lai eingansei ahi, tin asei in ahi. Victoria in jong a in a kipui ding akihet phat chun gamla lang chu adel in ajam jeng tai. Hitichun mun khat aphah phah in ama jong thingphung a chun akisel in ahile akoma chun Paul chu ana um chet in, Paul chun pistol adoi in, kasei nangai lou ahile kakap lih ding ahi, tin in lang a chun ahin pui tai. Victoria in jong adah dah in hitichun athu ahin ngai in in lang chu ahin jotpi tai. Alangkhat a Adam jong chu a lab a chun boi cheng in na ana tong kit in ahi. Chule ganhing kisohnu koma chun, hiche ganhing hi kei semdoh ahi, chule serum avat jeh a nang jong hi ganhing nana kisoh man ahi, tin asei e. Ahivangin Victoria vang chu aseidoh pi naipon ahi. Hiche mihem ganhing hung kisoh tengle chun asuhkhah khah ho chu virus banga natna vei jeh a ganhing kisoh thuthu thei ahi. Chule Victoria jong chu hiche ganhing ho chun akhut khah jeh a chu ama jong chu ganhing kisoh thei ding ahi. Hijeh a chu Adam chun hiche Victoria hi serum hiche lou chu ape ahi. Hiche lou chun ganhing akisohsah ji lou ahi. Alangkhat a Paul chun Victoria chu a in u chu aga thah lhung tai. Chuin Paul chun Victoria pa koma chun alim lah ho chu avetsah in ahi. Kum 15 jen investigation na kahin tong tan, ahinlah hitobang lou hi kamu kha naipoi, tin Victoria pa koma chun asei. Victoria pa chun, kachanu hi khamna thei a kichem hitante, tin alung ahang kheh jengin aumna chu adong tan ahile khatpan jong abag sunga um inte, tin aseipeh. Chuin aga che jel in abag a kon chun hiche lou chu aga loidoh tan ahi. Chujouvin a scene chesa ho chu ahung kivetsah kit in, Adam chun Victoria chu hoiten ana jen in lou ho ana kap jin, hitichun ganhing akisohna lou ding chun ana bol ji. Victoria jong kho ahin het het chun Adam koma kei hilai ipi kabol ham, koin eihin polut ham tin asei in ahile Adam chun ken kahin polut na kajen nahi tin aseipeh. Adam chun Victoria chu gancha hung kiso kha ahile mi attack abol nalou dinga chun alupna toh chun akan beh chah khe jin ahi. Victoria chun Adam koma chun attack ahin bol gancha chu ipi gancha ham tin adongin ahile, Adam chun imacha aseipeh pon ahi. Victoria chun in che ding asei sei jing jin ahi, ahinla Adam chun anom pon ahi. Ajeh chu in ache a gancha hung kiso kha ahile mi attack abol ding, aban ban a hita chu mi hung vei soh kei ding ahi. Adam chun second dose nakikap tokah napotdoh lou ding ahi tin aseipeh soh kei in, mi jouse chu hoitah in ahetthem sah soh kei in, akihenna chu alhap peh. Victoria chun tuhin second dose jong chu neikap tan atin ahile, Adam chun tua hi nakikap ma ahile nathi thei, hijeh a chu lhakhat jou le kap ding ahi tin ana seipeh. Chuin Victoria chun bahcheh ahin kilahdoh in Adam chu attack abol in, chule lou khat chu angong a chun akap lut peh in ahile Adam chu achat thei pon, ama jong hiche a kon chun ahung jamdoh e. Ahinla ana jamdoh vanga chu a in langa jam louva gamla a chu khosa den ahi. Hitichun present scene ahung kivetsah kit tai. Victoria pa jong chu achanu toh ajinu chunga chun anung hang hang jengin, chule alangkhat a Paul jong chun Adam chu achang lhi lhi jenge. Hitichun Adam dukan a apotdoh doh chun Paul jong chu alhailut jel in adukan sunga chun alut in thil jouse chu acheck tan ahile hiche lou serum kiti chu ahin mu in ama jong hichu ahin lah in ahung doh tai. Alangkhat a Adam chu alem a chun na atong kit in a serum sem ho chu akoi tup in ahi. Hitichun full moon jan chu ahung hitan, Victoria jong gancha kisona lou dinga chun lou kikap ding tin a bag sung chu ahol in ahile ahol mo tai. Apa chun hiche lou chu ahin choilut in achanu chu lou a kichem dan in angaito in ahose jah jah jenge. Victoria chun apa koma chun hiche hi drugs ahipoi, serum hi lou ahi tin asei in ahile apa chu alunghang in achanu chu abeng in ahi. Victoria jong chu tolsetna ana kinei jengin, chuin apa chun hiche lou chu tol a koi in achonse soh kei tai. Chuin apa chun Victoria chu hiche room sunga chun ahen den in kot akilkhum tai. Achanu chu akah a apenpen vang chun apa chun adon deh tapoi. Hitichun jan in full moon jong chu ahung sohdoh tan, ahung vah pan tan ahile Victoria jong chu ahung kipan tai. Victoria chu gancha ahung kisoh go in apeng in aha ho jong chu ahung kikhel pan tai. Alangkhat a Adam jong chun adukan a chun lou chu ahol tan ahile amu tapon, ama jong alung ahang lheh jenge. Gancha kiso ding jeh chun hiche lou chu angaicha mama jengin alep langa chun alhai phei tan, chule Paul jong chun aumchan chu aven ahi. Alangkhat a Victoria jong chu a room sunga chun apeng jah jah jeng tan, chule athisan jong ahin lodoh in, aha jong chu gancha abangin ahung um in ahem pet pet in, asam jong chu ahung pul pan tan, gancha chu ahung kisoh tai. Anu chun achanu pen gin ajah jeh chun aga lhai phei in akotna chun achanu chu akou kou jenge. Achanu chu gancha kisoh phat chun mi jong ahe tapon, akot chu ahin soh hong in, chule anu chu aman in akailut in athat pai pai tan ahi. Alangkhat a Adam jong chu gangchel in alhai phei in alem a chun alut in serum chu akikap tan ahile gancha chu akisoh man poi. Victoria pan jong Victoria room chu aga ven ahile achanu mu talouvin gancha chu aga mudoh tai. Ama jong in a kon chun ahung jamdoh in ahinla ajamdoh masang chun Victoria chun ahin delpha in alu toh atahsa chu abot khen in athatdoh pai pai tan ahi. Hitia apa tha pettah chu anaopan jong ahin mu kit in ati aja behseh in ajamdoh in cycle kiman in lamlei langa chun ajam tan ahi. Victoria in jong anaopa nung chu adelpeh jeng tai. Chuin Paul jong Victoria te in a chun aga che in room sung chu aven ahile thisan ngen thisan ngen ahi jeng tai. Hiche pettah chun police ho ahung in, na inkoma hon phone ahin bol in hilai a hin mi apeng peng atiuve, ipi ti ham tin ahung dong e. Paul in jong ajou jou asei in, ama in dan in akisei in, imacha tipoi tin kipah tah in police pa chu alesol kit tai. Alangkhat a lem a chun Adam chun CCTV chu aven ahile Paul in serum alahdoh chu ahin mu e. Victoria naopa jong chu cycle a ajam jing lai chun Victoria chun adelpha in anaopa chu abot tel den in athatdoh pai pai tai. Chule hiche police officer pa jong chu Victoria chun athat pai pai in ahi. Paul in jong pistol chu akichoi in Adam kom chu aga che tan ahile Adam chun Paul amu mu chun ajam phei in alep langa chun ajam lut e. Lep sunga chun Adam chu ana kisel in Paul chun aholmo in anung langa guhthim a ajep kon chun Paul chun ahin mu phat in Adam chu vo tin avo in khohelouvin alha e. Adam jong ahung khahdoh le chair a chun ana tou in ana kihen tan ahi. Chuin Paul chun Adam mumu chun serum lou ho chu ala in tol a chun khat khat in aban suhkeh suhkeh e. Ajonan khat chu syringe a ajop lut in Adam nahkui chun akap lut in chule syringe chu anah chun aphupeh e. Hiche pettah chun gancha chu ahung lhai lut in Paul chu adip pheng tah chu akhutpeh in ahile Paul chu alhu in achat thei tapoi. Chuin gancha ana kisoh jinu lehma kihenu jong chu athatdoh paipai in ahi. Chuin hiche gancha chun Adam nahkui a syringe kiheng chu aladoh in ama chu akikap tan ahile ol ol in agancha hina chu ahung mangin Victoria chu ahung soh kit tai. Victoria jong normal ahung hi chun Adam kihen ho chu ahung lhap peh in chule a inkote ho atha gam kei jong chu ahe in alainat pi in akap kap jeng tan ahi. Chuin Adam in jong Victoria koma chun atheng theng in aseipeh tan, hicheho jouse hi kei hin semdoh ahi ati tan ahile Victoria chu alunghang in Paul pistol chu ala in Adam chu that ding ati tan ahi. Adam in jong neithat hih in, neithat ahile nahinkho a gancha nakiso ding, mihem nale so theilou ding ahi. Chule midang dang jong gancha naso be be ding ahi tin asei. Hitia asei phat chun Victoria in jong agel thei in athat tapon ahi. Hiche pettah chun Paul in jong kho ahin hedoh in, hitichun akithokhom lhon in Paul chu ajen kit lhon tai. Hitichun scene aban hung um in Adam toh Victoria chu natong khom lhon in acheng khom lhon e. Paul jong chu gancha kiso a midang attack nalou dinga chun ahentup chet lhon in akoi lhon e. Chule full moon jan hung lhunna ding jong chu ni 25 avat in ahi. Paul chun Victoria koma chun nangma man neithat doh tan tin asei in ahile Victoria chu anom pon, hitichun a film jong hung kichai pai pai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nana damsel cheh tauvin.